When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing, standing up, everybody's gotta see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing, standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. ఫ్రెండ్స్, మనకి ఫుడ్ స్టాల్లో హలీం ఫుడ్ స్టాల్ కూడా ఉంది. హలీం ఎప్పుడు పడితే అప్పుడు దొరకదు, మీకు తెలుసు కదా, ఓన్లీ రంజాన్ టైంలో దొరుకుతుంది. ఈ ఫుడ్ స్టాల్కి వచ్చిన వాళ్ళైతే చాలా లక్కీ అన్నట్టు, ఎందుకంటే వాళ్ళకి హలీం కూడా దొరికింది అన్నట్టు. చికెన్ హలీం ఉంది, మటన్ హలీం ఉంది. చలో టేస్ట్ చూసి చెప్దాము మనం హలీం. ఈ ఫ్లేమ్ మల్టీ క్యూజన్ రెస్టారెంట్ వాళ్ళు ఇక్కడ స్టాల్ పెట్టడం జరిగింది, హలీం స్టాల్. ఓన్లీ రంజాన్ టైంలో దొరికే హలీం మనకి మామూలు డేస్లో కూడా. చూడండి ఎంత సాఫ్ట్ ఉన్నదో, మస్తు కుక్ అయింది, అసలు మస్తు బాయిల్డ్ అయింది. అది ఎలా ఉందో, మస్తు కుక్ అయింది. టూ మచ్ ఫెంటాస్టిక్ ఉన్నది. అసలు హలీం గురించి చెప్పడానికి అసలు మాటలు చాలవు, అంత బాగుంది అన్నట్టు.